Avropa Birligi Ukraina içün muvaqqat ticariy imtiyazlarını tasdıqladı. Bunıñ sayesinde ukrain mahsulatnıñ Avropa çarşılarına ihracını arttırmağa mümkün olur, deyler Avropa Birligi Şurasında. Qarar sentâbr soñundan amelge keçer. 3 yıl içinde agromahsulatnıñ bazı çeşitlerine gümrük tarifleri bütünley lâğu etilecek. Şu cümleden bal, mısırboğday, arpa, kürpe ve işlenilgen zahire, yüzüm şırasına. Bunıñ ile qısmen ya da bütünley bazı sanayı mahsulatlarından ihrac bergileri alınacaq. Ticariy imtiyazlar Ukrainağa assotsiatsiya aqqında añlaşmanıñ çerçivesinde berile. Añlaşmada mal ve hızmet çarşılarınıñ açılması nazarda tutula.